De himel is blau, de snie is wyt en. De himel is blau, de snie is wyt en it wyt foar Yndiaan jingere drinkt en skyt. Ja, dat kin. Skyt rymt op wyt. Dus, dit liket my goed. Yes! En no? Juffer Oefke. Nee, dat kin net. Froulju meie gjin fredespipen roke. No, it fakbûn fan Yndianefroulju fynt oars fan wol. No, dan is dat jammer foar jo en lokkich foar ús, mar it frouljusfakbûn hat it hjir net foar it sizzen yn it Wylde Westen, juffer Oefke. En witte je wat? Wy roppe Lin Po even. Nee, dat kin net. Lin Po is in Sinees. En Sinezen wurkje oan de wei fan it Izeren Hynder. Dat binne de fijannen fan de Yndianen. Nee, nee, yn fredesnaam, dan noch leaver Oefke. Oh, dus dat mei ik wol, omdat der neat betters te krijen is. Ja, sa moatte jo dat net besjen, juffer Oefke. Nee, ik soe dan bliid, mar ik tige bliid wêze as jo no even as lêste roke woenen nei it suden. Sa't jimme en ik wit, rûke ús heit syn fuotten nei swit. Prachtich, prachtich! Ja, dat wie in moaie sis. Ja, dy wie net mislik, hear. Nee, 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 nee. Mar no ha we it. Graach to the point. Ik, Wolf, haadman fan 'e Switfuotten, Freegje de kolonel om syn bemiddeling. Bemiddeling? Yn wat foar oangelegenheid? Ik wol lân ferkeapje. Net samar, mar it binne needsaak. Jo wolle lân ferkeapje?